астап жарылып, бірге өсі барылық, бейлеп, ойнеп, барылды, бесін сонын балалық. Дастан деп аталат, біздің бала бақытшамыз. Ынтымақты үйр бүлі, кейтен екей балдарбыз. Көпті үрініп, көп біліп, бұлтыр қыдан башқа біз. Балалы кез, балдай татты уағым, бақтылу кез, ұшыл соның құрағым. Бізде шаған дүйіні өзі жомықтой, барықтап жашап, тұрған өзі қуанып. Жас келгенде жадырап, бақ тарақтай бүр әчті. Бақчадағы өріктір, бүрін әчіп жайнатты. Әрте тұрып дайыма, күл бақчаға барамын. Татынақай күлдірді, судан күйі бағамын. Өз көчі әкен бүгін күн, бөбектердің майрамы, жылмайып қой балақай, бүгін бәрі біз үшін. Бірінші үйін, қорғау күні балдардың. Құттық тайбыз жалпы ауан баударын. Ойын зақы тойбай туған құрағы, бақыт қалып мәсілеге тұрамын.